Ndikukulandirani ku chigawo chakumadzulo pamene tikufuna kupitirira mozama. Ndiganiza kuti gawo limeneli mukhale pamodzi nonse, musayendeyende komanso mchere khutu kuti muone chimene Mulungu anakutengerani lero, makamaka kuti nkhani yanuyi tsopano ikukathera ku malemba a Mulungu malinga nkafukufuku amene tinachita mothandizidwa ndi Ambuye. Mwina nkuziona unyalapsidwa wopempha, ine Mulungu andidziwa kodi? Wongoyendayenda mu mzinda wa Lilongwe andidziwa ndani? Pakuti pogona panga mpa buliji, palibe ngakhale mmodzi amene andiwerengera. Koma ndimati nnene kuti ngakhale mu nyengo ya Zakariya mneneri, linali kalekale, tamverani, anali kuonanso anyamata oyendayenda m'misewu ali wemphawempha kusowa pogwira. Inde, kuyambira mkale lonse chikhalidwe cha anyamata oyenda mu msewu chinali chilipo, ngakhale m'matawuni a Yerusalemu, Yeriko, inde, ngakhale ku Gomora. Mukapita mizinda yonse yodziwika bwino, ku Hebroni ndi madera ena, mtima wofuna kukhala mu msewu wakhala ukuzunza kwa nthawi yayitali, ndipo Mulungu wakhala akuchiyang'ana chimene chichi. Tamverani, kumapeto a nthawi ya nthawi yapansi pano, chizindikiro chakubwereranso ku msewu olondola kuchoka ku misewu yachitayiko, Mulungu ananenera kunena kuti padzakhala nthawi imene anthu oyendayenda m'misewu amene anatayika m'misewu yolondola adzabwerere mu msewu. Tamverani, m'masiku akale anyamata oyendayenda mu msewu amene tikuwatcha kuti ma street kids adalimo, koma mu nyengo imeneyo ma street kids chidali chophunzitsira pakati pa mpingo kusonyeza kutayika kwa munthu, kutayika kwa mpingo. Chizindikiro cha anthu otayika kunali kupezeka kwa anthu mu msewu chisawawa. Misewu kapena kuti ma street m'Baibulomu ali ndi zoyimira zace, koma choyimira chapamwamba chimangotanthauza njira yolunjika, kotero kuti mukamayenda mchilungamo mumakhala kuti mukuyenda mu msewu chilungamo. Mukatayika njira za chilungamo mumakhala kuti mukukayenda ku msewu koma ku njira za chitayiko. Mwachitsanzo, mpingo wa Mulungu ukamayenda mu njira yolondola umakhala kuti mpingo umenewu ukuyendadi mu msewu wolondola, ndipo amanena kuti ali ku msewu, akuyenda ku njira yolongosoka. Taonani kuti njira kapena kuti street kids, mwa njira ina timampeza kuti Yesu Khristu anabwera ku dziko lapansi kudzakhala street, kudzakhala msewu. Akunena kuti, "Ine ndine njira ndi choonadi, ndipo aliyense amene adza kwa Atate ayenera kudutsa kaye pa ine, adutse pa street yolondola." Now, inu amene mwandisonkhanira pano mukuyenda m'misewu ya thupi. Mawu a Mulungu akufuna akuchoseni ku msewu wa thupi, akupitiseni ku msewu wa uzimu. Ndi zotheka kuti mwakhala muli mu msewu umenewu wachikunja, omapempha pa msewu ndi kumathamangathamanga kuti muzipezere chakudya, kufikira pa nyengo, kufikira pa mulingo wonena kuti mmafika pokalanda chakudya cha munthu pa msewupo. Komatu mukangoti pa msewu, Baibulo kodi limapaona bwanji? Pa msewu mmayenda paja pali chifaniziro cha msewunso wa chilungamo opita kumwamba. Now, m'masiku a Zakariya, Danieli, Hagai, pakati pa mafuko awiri, Yuda komanso Israeli, tamverani, mafuko amenewa anali chizindikiro pamaso pa Mulungu, ndipo chimodzi mwa chizindikiro chakuti atayika chinali kuayerekezera iwowa ndi anyamata amene amakayenda ku msewu, ma street kids, kapena Chidali chizindikiro chakuti anthu ali mchilungamo. Ndiye Baibulo linkanena motere, linkayerekeza kuti ngati mukuyenda mchilungamo, amakutengani kuti mukuyenda m'misewu ya Yerusalemu. Ndiye kuti mukapezeka mu msewu wa Yerusalemu, ndiye kuti mukuyenda mchilungamo. Chinkachitika ndi chani? Pamene mzinda wa Yerusalemu unakhazikika ngati mzinda opatulika pakati pa ana a Israeli, kudali kwakuti akampeza munthu akuyenda m'misewu imeneyi koma ali mkunja, ankamchotsa ndi kumpitisa ku mizinda yachikunja akayende kumeneko, ngakhale ntchito kumene yopempha omwewu masikini. Panali masikini ena amene sankalola kukhala m'mizindayi. Mwachitsanzo, Asamariya sankalola kupempha m'misewu ya Yerusalemu. Tamverani, sankalola Amowabu kupempha m'misewu ya Yerusalemu, sankalola Ahivi kudzapempha m'misewu ya Yerusalemu, kotero kuti chidali chinthu chapaderadera kupeza mwayi okayenda nawo m'misewu ya Yerusalemu nkumapempha. Tamverani, wopemphawo akachimwira lamulo, ankatulutsa m'misewu ya Yerusalemu, asayendemonso ma street kids, apititse m'misewu ya chikunja, akayendeko akunja, kotero kuti mzinda wa Yerusalemu kuyendamo m'misewu yace chidalinso chinthu chapaderadera, kufikira kuti tsopano pakati pa anthu oyendayenda, kunena ma street vendor, chidali chizindikiro chakudzabwereranso kwa Israeli akachimwa, kuti adzamuyerekezera kuti pamene wachimwa ndiye wakonzesa zolakwa zace, amanena kuti adzabwereranso m'misewu ya Yerusalemu. Mwa njira ina, kutembenuka mtima kwa anyamata oyendayenda ngati inu ndi chizindikiro chakukonzesanso chikhalidwe cholongosoka pamaso pa Mulungu. Kutereku, pamene tikuyamba kugawana mawu, mukatembenuka mtima ma street vendor, mukhale kuti mwabwereranso m'misewu ya Yerusalemu. Amene mukukumana nanu panone ndi kukukambirana nanune, amene tizichezabe nthawi yocheza ikamapezeka, tamverani, ndikuchokera ku misewu yachikunja. Mukundiona panone, ndiye kuti Mulungu kumwambako amanditenga kuti ndinabwerera m'misewu ya Yerusalemu, chifukwa ndinkayenda m'misewu yachikunja, yachikunja kumene tinkapha wanthu, yachikunja kumene tinkaloza wanthu, yachikunja kumene tinkachita masenga, yachikunja kumene tinkacheza pansi pa nyanja, yachikunja kumene tinkakhala ndalama koma zamasenga, zamasalamusi, yachikunja ndithu, misewu yachikunja, kotero kuti tikangopita pa tchalichi, aliyense amene amayenda mosalongosoka, ana inu, amayenedwanso ngati street vendor, street kids ngati inuyo. Muzindikonza pa vendor pa. Tamverani, mukangompeza munthu mchikhirisitu mu mpingo wa Mulungu sanayende bwino, amatengedwa ngati nayenso street kids koma woyenda m'misewu yachikunja. Ndi chifukwa chake Baibulo limayerekezera kusachita bwino kukuyerekezera ndi kusochera, kotero kuti mukamawerenga mawu a Mulungu amakuwuzani kuti munasochera njira, kotero kuti kukhala mchikhalidwe ichichi chauchigawenga mumaonedwa kuti ndinu oyenda pa msewu koma misewu yachikunja. Lerolo mwa uthenga wabwino tikukulalikirani inu ma street vendor, ma street kids, mukamvera mawu a Mulungu, anyamata oyenda pa msewu, mukamvera mawu a Mulungu ndi kutembenuka mtima kuzimu, Mulungu akutengani kuti mwabwerera m'misewu ya Yerusalemu. Komanso ndili pomwepo, ndimafuna ndinene kuti ndi chizindikiro chimenechi pamaso pa Mulungu cha nthawi yakumapeto, ndiko kubwereranso kwa inu mu msewu olondola. Ndafotokoza mu audio yoyamba, yachiwiri, kuti ma street kids amapezeka ku dziko lonse lapansi, ndipo ndi gulu la anthu osokoneza limene silimachita chifuniro cha Mulungu. Koma malinga nkukula kwa anthu ochuluka pafupifupi 1.6, 1.8 miliyoni, biliyoni ku dziko lapansi ya anthu osokonekera, kuchuluka kwa anthu oyenda m'misewu, ma street kids, kwapangisa kuti anthu tsopano, pamene ndikulalikira uthengawu, muone kuti ndi mpingo, ndi gulu lapaderadera, ndi gawo lina lapaderadera limene mukaliyang'ana ndi chidwi likupasani chithunzithunzi chokwanira bwino chakuyerekezera kuti pamene ana a Mulungu azidzafika kumalechereche, kubwereranso kwa anthu oyenda m'misewu ku njira za chilungamo kudzakhala chizindikiro chakutha kwa nthawi ya pansi pano. Inuyo ma street kids ndi chizindikiro. Kubwerera kwanu ndi chizindikiro chakubwera kwa Yesu Khristu kapena kukocheza kwa nthawi ya pansi pano. Chingalawa chikufika pa gombe, chikamadzayandikira pa gombe, mudzaona ma street kids akubwereranso m'misewu ya chilungamo, akuponya pansi zikwanje, akuponya pansi mipeni yopsezera wanthu kuti awalande ndalama, yopsezera azimayi kualanda mapesi. Adzayamba kubweza. Nchifukwa chake Mulungu kupyolera mwa ineyo, Twaibu Ahamadu Hamidi Ali, ndabweresa mfuwu wa chizindikirochi. Kutereku mmene ma street kids mukulalikidwa kuti mubwerere mu msewu, pomwepanso ku Edinburgh Mulungu wadzutsa wina akulalikira ku ma street kids. Pamene ndikulankhula pano, mu Oklahoma mwabwereranso mtumiki akulalikira ku ma street kids. Mmene ndikunena ine pano, ku Paris kulinso munthu akulalikira kubwereranso kwa ma street kids. Tamverani, kubwerera kwanu ma street kids ndi chizindikiro chakubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo Baibulo silili chete pa inuyo, chifukwa kumbuyo konse kutayika kwanu kunali kuyerekezedwera ndi kutayika kwa mpingo. Kubwerera kwanu kunali kuyerekezedwera ndi kubwereranso kwa mpingo pamaso pa Mulungu. Ndi chifukwa chake ndikuti mkalephe, msamayambanayambana kapena kusinanasinana. Mumvesere ndi khutu la uzimu chimene ndikufuna ndikuonetsenichi, kuti mwina kuyambira lero muchepetse kudzionera pansi. Mulungu adalankhulapo za inu ma street kids. Tiyeni tipite kumalemba. Tanena kuti tiyambira ku buku la Zakariya chapter number 8. Muyerenga nane verse number 5, ikulankhula mawu. Tamverani mawu amenewa: "Ndi m'misewu ya m'mudzi mudzakhala ana amuna ndi akazi akusewera m'misewu yace." Ndiye kuti ndikakupasani vesi nambala 5, ndiye kuti ndayambira pakati, simumva. Koma tibwere pamutu wa chapter number 8. Akunena kuti madalitso alonjezedwa koma ndi Mulungu. Musanafike pa vesi nambala 5 ya chapter number 8, akunena kuti madalitso olonjezedwa koma ndi Mulungu, kotero kuti muli ndi lonjezo ma street kids, koma lochokera kwa Mulungu, lonjezo la chopereka chakubwereranso kuchitayiko chimene mdyerekeza adakulowetsa nachoni. Mizimu ya akira, mizimu ya china konkwidi, nkukutengerani pa chitayiko chotere, kuli ngati kukulonjezani kuti idzafika nthawi imene mudzabwereranso, ndipo kubwerera kumeneko kudzapanga kuti chinthu china cha mtengo wapatali chichitike ku dziko lapansi, chisonyeze kubwerera kwa inu, ngati gogodo, ngati odi, ngati knocking pa khomo, kuti akugogoda pa khomo limeneli. Tamverani, kudzakhala kugogoda kwa Mulungu. Kusonyeza kubwereranso kwa mpingo pamaso pake, kotero kuti inu ma street kids ndinu chizindikiro. Sono tamverani, Baibulo likunena kuti madalitso olonjezedwa ndi Mulungu, kotero kuti lonjezo lakubwereranso kwa inu ma street kids ndi lonjezo limene silikuchokera kulikonse. Lerolo madzulo ano, pamene tikumaliza mkumano wathu ndi inu ma street kids, ndimafuna mkamapita ku nyumba mupite ndi lonjezo limene sakulonjeza ndi munthu, mupite ndi lonjezo limene silikukulonjezani ndi boma, mupite ndi lonjezo limene sindikulonjezani ine, chifukwa ndikudziwa kuti mitima yanu ili dyokodyoko mmene mukuona makatoni makatoni ama Bluetooth. Chimwemwe chanu nchakuti mpita wailesi kumwamba. Malonjezo awa nza zinthu zakutha pansi pano, koma ndikufuna kuti mpite ndi lonjezo lopitira nalo kukalowa nalo mmwamba. Now, pa malonjezo amenewo akutipasa vesi nambala 5 ya lonjezolo, likunena kuti ndi m'misewu ya m'midzi mudzakhala ana amuna ndi akazi akusewera m'misewu. Mukulonjezedwa kanthu kena pa vesi nambala 5. Baibulo likutipasa nkhani koma ya lonjezolo. Ndiye kuti tifike pa vesi nambala 5, kuti mulimve, muyambe kundilondola kuyambira pa vesi nambala 1. Ndipo mawu a Yehova wamakamu anadza kwa ine ndi kuti, vesi namba 2, atero Yehova wamakamu, ndimchitira nsanje Ziyoni ndi nsanje yayikulu, ndimchitira nsanje ndi ukali koma waukulu. Ngati pali chimene Yehova Mulungu champatsa chikoka chakuti mpaka tikumane mwa zinthu zimene Yehova amachita nazo nsanje, ma street kids, Yehova amachita nanu nsanje akamakuonani kuti mwabwera kudzapempha koma Satana akukuyuzani ndi kukhala zigawenga. Amachita nanu nsanje. Tamverani, ndiye Baibulo likuti Yehova ali ndi nsanje. Mumve pamenepa Baibulo mmene likukuwuzani za nsanje ya Ziyoni. Zinali chonchi: inali nthawi yakuti Ziyoni watayika, ali panja, akumuchitira nsanje amene akumgwiritsa ntchito Ziyoni nakunja. Amaliwongo akusewera naye Ziyoni, adani ndi technology akusewera naye Ziyoni, ziwanda zachisembwere zikusewera naye Ziyoni. Akamaseweresedwa vanthu ofunika pamaso pa Mulungu ngati inuyo ama street kids, Mulungu amachita nsanje. Kotero nsanje yayikulu ya Mulungu ndi kuyendayenda kwa m'misewu kwa inu vana achisozera, vana wooneka wosowa thandizo, Satana kukuzunzani uku mukugona pa mphepo, mukudya zotola, komanso moyo ukuyembekezera kupita ku gahena. Ndiye nsanje ya Mulungu ili ndi inu ma street kids. Mundimvere chigawo chakumadzulo kuno pamene tikufuna kukakocheza. Tamverani, akunena kuti ndipo Yehova wamakamu, ndidzamchitira nsanje Ziyoni ndi nsanje yayikulu, ndidzamchitira nsanje ndi ukali koma waukulu kwambiri. Tamverani, kutayika kwanu ana inu kumabweresanso ukali pa dziko limene likukhalapo. Ndakuwuzani kunena kuti chiwerengero cha ana ambiri pafupifupi 2.5 miliyoni chimapezeka m'mizinda ya dziko la America. Tamverani, kuchuluka kwa chiwerengero chimenechi, mukaona kuti ngakhale ukali wa Mulungu ukusuzumira-suzumira pa America. Ananga, America zinthu tusizili pabwino. America to akuyendera mphanthi, America to akuthawidwa ni maiko, America to akufuniridwa ziwembu, America to sakusangalasa ayi. America akudandaulidwa ndi anthu ambiri chifukwa ukali wa Yehova uli pa Ziyoni, amene akusunga Ziyoni ndi kumzunza Ziyoni. Tamverani, ndi zotheka kuti ukali wina wa dziko la Malawi ndi wakuti wasowa munthu amene akadayimirira ndi kuchita chidwi ndi inu ana oyenda ku msewu, chifukwa Baibulo limakuyerekezerani inuyo kutayika kwa mpingo, limakuyerekezerani inuyo kubwerera kwa mpingo. Osayiwala kuti Yesu adadzayima ngati njira, inunso mumapita ku njira. Simukumva? Tamverani zimene Baibulo likunena, vesi nambala 3: "Atero Yehova, ndabwerera kuza ku Ziyoni, ndidzakhala pakati pa Yerusalemu, ndi Yerusalemu adzatchedwa muzi wa choonadi, ndi phiri la Yehova Mulungu wa makamu, phiri kwa malo opatulika." Nkhani yosausa, koma nkhani yosausa, nkhani ndi ama street kids. Tamverani, Baibulo likuti, "Atero Yehova, ndidzabwerera kuza ku Ziyoni." Pali kampingo ka wana ochepa ongobalalika ku dziko, kotayidwa, kosawerengeredwa. Ndaphunzitsa ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali m'ma audio awiri kukufotokozerani kuti u street kids ndi chikhulupiriro, u street kids ndi chipembedzo. Munandimva ndikunena malimbidwe anu a mtima, kupirira kwanu, kachitidwe kanu ka zinthu mchipembedzo. Tamverani nawo, Baibulo likuti, "Atero Yehova, ndidzabwerera ku Ziyoni." Mukadzamuona Mulungu akutolera Ziyoni, Ziyoni akunena mpingo wa Mulungu ku dziko, umene mpingowo sungakhale complete ngati inuyo muli kunja. Kubwerera kwanu kudzapangisa kuti Ziyoni akhale okwana. Kubwerera kwa inu ma street vendor kumpangisa Ziyoni akhale complete. Tamverani, ngati ma street kids simudzabwereranso kuchoonadi cha Mulungu ndi kutula pansi uchigawenga chanu, Ziyoni akhala olumala, osakwana. Chiwalo china chimene chimupange Ziyoni kukhala complete ndi inuyo amasiye, ndi inuyo aulumali, ndi inuyo anthu osawerengeredwa amene Baibulo, Zakariya chapter number 8 verse number 2, akuti akupanga nanu nsanje. Tamverani, verse number 3 akuti, "Ndidzabwerera kuza ku Ziyoni." Kudzakhala cha akuti, "Ndidzakhala pakati pa Yerusalemu," kuti nkata nkasakesake m'misewu. Sakumva munthu. Verse number 4: "Atero Yehova wa makamu, m'misewu ya Yerusalemu mudzakhalanso amuna ndi akazi okalamba, yense ndi ndodo yace mdzanja chifukwa cha ukalamba wace." Tamverani vesi nambala 4, chimene chikumpangisa Yehova kuti akabwererenso mu Yerusalemu kukamulirira Ziyoni wotayikayo, akudziwa kuti muli magulu awiri kunjaku amene akungoyendayenda kuti akapange Ziyoni kukhala complete. Verse nambala 4: "Atero Yehova wamakamu, m'misewu ya Yerusalemu mudzakhalanso amuna." Sakumva Chichewa munthu. M'misewu ya Yerusalemu mudzakhalanso amuna, chifukwa njira za chilungamo cha Mulungu m'misewu, akugwiritsa ntchito Chichewa chakuti m'misewu kunena mmene inuyo mumakakhala, amayang'anamo m'misewu, akufunafuna mubwererenso akazi ndi amuna. Kotero kuti gawo loyamba la mkumano wathu ndakumana ndi inu muli pa vesi nambala 5, koma pa vesi nambala 4 tili ndi aja amene amayima pa khomo la amwenye pa mzikiti, okalamba, amachoka kwa chagogo. Pali amene waja mmapeza akulandira ma 50 kwacha mmashopu mwa mwenye, ndi chizindikiro chimenecho. Amenewa nawo ali mpologalamu yawo yawo. Mungopemphera kuti kumene kumachoka makobiri oyendesera ndondomeko za mikumano kupitilire kutseguka. Tamverani, ndi pulogalamu yawo yawo. Tsopano muone kuti Mulungu sali ndi chidwi m'buku la Zakariya ndi mabwana ku Area 12 ayi. Nkhani iyi si ya mphamvu wothamanga ayi. Nkhani iyi si ya sungwana wothamanga ayi. Nkhani iyi si ya anyamata adzitho ayi. Nkhani iyi si ya mapaudala ayi. Nkhani iyi ndi ya okalamba komanso ma street kids. Ndi chizindikiro, adzayenera kubwereranso pa misewu ya chilungamo Yerusalemu, pakuti tikayang'ana tikuapeza adatayika, ali ku misewu ya chikunja. Nkhani zosausa, nawo okhwima akungotenga ndalama zawo nkumakapereka ku nkhalamba zija zikakhala pa mzikiti ngati njira yokawira ndondocha kwazunza. Mulungu ali nawo ntchito. Mwina mwangobwera pano, mumvekere kuti kukakhala mpunga wokhala mfungo la hotela Standard tikadya zikomo. Wabweradi uli mziwaya ndi uwo, mdya nawo mpunga umenewu. Koma nimati nnene kanthu pano, simunabwere kanthu wamba pano ayi. Mulungu wachita uyitanitsa mkumano. Inuyo ndi chizindikiro cha masiku osiriza. Akukusowani kukachisi. Mukaliwerenga vesi limeneli, Mulungu akamayenda amapeza kuti misewu ya chilungamo okalamba mulibe. Akamayang'ana m'misewu ya Yerusalemu amapeza amuna mulibe. Ali kuti? Ali kumaganyu onyamula zolemera. Akamaliza angochita ganyu mmamawa kusisa somba, ikamakwana nthawi ya 8 koloko dzakwana, ulendo ukalowa pa mashabini pakachaso, atuluka madzulo. Asowa. Ali kuti? Ali nawo chidwi. Vesi imeneyi ya nambala 4 ndi vesi nambala 5 akupasani mitundu iwiri ya Ziyoni amene watayika, akudalira wanthu, akudalira amwenye. Vesi nambala 4, akudalira kupempha, ndodo zawo zasowa kutchalichi. Kutchalichi sakubwera kudzapemphera okalamba. Lachisanu akungolowa mtawuni. Vesi nambala 4, anyamata inu ma street kids, akunena za amene waja awayembekezera. Ndibwereze mumve Chichewa. Kodi mulipo kulimba masikini wopemphapempha? Atero Yehova wamakamu, m'misewu ya Yerusalemu mudzakhalanso amuna ndi akazi wokalamba, yense atanyamula ndodo yace. Kubwereranso chigawo cha inu, vesi nambala 5, ndi m'misewu ya midzi mudzakhala ana amuna ndi akazi akuseweranso m'misewu yace. Ndekuti tapeza zigawo ziwiri zimene zasowa kutchalichi, siziwoneka, ziutanganidwa. Mawa kutereku anyamuka kale kuchoka kwakazizira kumusi, kuchoka mbununu, ndodo zili m'manja, kuyenda kuchalira mawa mtawuni kuti akapemphe. Adasowa machalichi, amadalira Friday akalandira zachifundo kuchoka kwa mwenye, amadalira Friday akalandira zopempha kuchoka ku anthu. Anyamuka lero panopa, akukwera mtunda wakazizira uchoka umbununu, achoka umbununu, adusa kukhoma kwati yesabango, dzitenja atamanga mchunu dzitatu dzitatu, ulendo wakapempha mtauni. Kutchalichi asowa. Tamverani, chizakhala chizindikiro akadzayambanso kulandira mawu, chizakhala chizindikiro akadzayambanso kulandira uthenga, na adzayamba kubwerera ku kachisi kuti zachifundo akazipeze ku mpingo wa Mulungu. Chisamaliro chikakhale ku mawu a Mulungu, akasamalidwe ku thupi ndi ku uzimu. Mukadzaona amene waja atayamba kusowa m'mageti opempha, chidzakhala chizindikiro chakubweranso kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Ana inu ma street kids, ndinu chizindikiro. Verse number 5 ikundidya mtima, ikulankhula mawu, ikutija ndi m'misewu ya m'midzi mudzakhala ana amuna, ndinuyo 91 ndi anzanu amene sanabwere, akazi ndaja sadabwere, ali muja mtauni azunzika na wanyamata mu 18, mu Area 12, akungochoka ndi mabiye mutawo madzulo 9 koloko, umangoponya galimoto ukagwiririra wanawa. Pali chipweteko ndi chidandaulo chachikulu kwambiri kuchoka kwa Mulungu. Nazo mfulu zokhwima zikuyang'ana zizimba kwa inu ma street kids, akukusowani. Mulemeretsa wanthu, mudyesa bwino zokhwima za mankhwala mdzina lofuna kukuthandizani, amakupangani chipongwe, akukusowani Mulungu. Now Bible likuti adzabwereranso m'midzi, adzabwereranso m'midzi chifukwa tikukusowani muli mtawuni. Mudzayenera kubwerera m'midzi kuti mukapange decoration ya midzi ya kwanu, mukapange decoration ku origin ya chilengedwe chanu, muchoke ku mkhalidwe umene. Ha, tamverani, tatiyeni tipiteni pa buku la Deuteronomo. Musamayese kuti Mulungu sikunsangalasa zimenezi. Ali ndi chenjezo kwa inu ma street kids, chenjezo lopezeka ku buku la Deuteronomo chapter number 32, lili ni nkhani. Akutinji Deuteronomo? Khala pomwepo, ngati mdzizikanda mwapadera na dera, mudzikhala mwabata pamenepo, samasinana-sinana kapena kugwedezeka-gwedezeka. Tidya ndithu, koma tidye kaye mawu a Mulungu. Tilandira ndithu, koma tilandire kaye mawu a Mulungu. Pali chenjezo. Samaganize kuti inuyo Mulungu wangokusiyani chabe, ayi. Wachenjeza komanso wakudalitsani, kapena nnene kuti wakulonjezani mdalitso mukabwerera, komanso wakuchenjezani kuti mudzalangidwa mukakhalabe kukakamira m'misewu yachikunjayi, mukakhalabe ku bridge nkumatumikira Satana mdzina lopempha. Pali chenjezo pano. Tatsegulani maso, kawerenge mawu amenewa. Tamverani, vesi ya nambala 25 ikulankhula mawu, ikuti pabwalo lupanga lidzalanda, ndi mzipinda mantha lidzawononga mnyamata ndi namwali woyamwa pamodzi ndi anthu waimvi. Chichewa kaya chimveke kaya. Pa chapter number 32, Baibulo likuti pabwalo, tikunena pa msewu, padzayenda lupanga tsiku lina. Pamenepa palibe kanthu. Mumadziona ngati ndani? Komatu Mulungu samakumverani chisoni ndi uchigawenga mmapanga ma street kids. Ndiye ndili ndi chenjezo lochokera ku Deuteronomy chapter number 32: pabwalo padzayenda lupanga. Ngakhale mmadzimvesa chisoni, ndigayire nkoni choti nikadye, ankolo njala, pa geti, pa khomo la windo ya galimoto ya munthu wina mfulu, ankolo mgawire nkoni njala. Lupanga lidzayenda pabwalo. Ndikulankhula ndi inu ma street kids, lupanga lidzayenda pabwalo. Akati pabwalo akunena panja pamene sipakuchitika msonkhano wa chipembedzo, pamene sipakuchitika mgwirizano wa chipembedzo cha Mulungu. Mukakumana pogwirizana, mukugwiriziranirana uchigawenga, ndiye pamenepo pompabwalo. Mukakumana mukugwirizirana mmene mungakabere, pamenepo pompabwalo. Mukakhala mugwirizana kuti inuyo ngwang'ono, pa windo mukalowa, amabwera kudzatenga inu kuti mukalowe pa windo mkabe ma TV mmakomo mwa anthu, pamenepo pompabwalo. Tamverani, mumapempha paja mpabwalo, chifukwa palibe umulungu umene mmakapangapo. Ndiye ndabwera ndi chenjezo tu madzulo ano, mkamapita kukamvera nawo mabulutufuwa, muzidziwa kunena kuti ndili pano mpabwalo. Baibulo likuti pabwalo lupanga lidzalanda, ndi mzipinda mudzadzaza mantha. Pamene Mulungu aziweruza dzikoli, sazakumverani chisoni chifukwa munkapempha. Pamene Mulungu adzidzaweruza dzikoli, sazakumverani chisoni chifukwa chakuti ndinu ana masikini, ana masiye. Ayi, umasiyewu niwona ndine, koma chilungamo chanu sichidzachitika ngati simungabwere kwa Mulungu. Ndipo Mulungu sadzaleka, tamverani, chimene chidzagwera akunja chidzagweranso inu amasiye, chifukwa ziwanda zakutumani kuti umasiye ukhale chipangizo chozunzira dziko la Malawi. Palibe kanthu, mukuoneka lero madolo, koma pakubwera lupanga. Tauzeni anyamata ma street kids palimbi lero mmadolo, munganditengere belo ngati mwandilandira ganyu nkuzemba, mungalande chikwama changa, koma ndili ndi chenjezo pano. Pabwalo lupanga lidzayenda, pansewu pa ma street vendor, ma street kids, pakubwera chiweruzo. Mpabwalotu apa, pamenepa pa mpabwalo, koma pamenepa mpabwalo ndithu. Muli ni mwayi ana inu wakubwera kwa Mulungu mchigawo chosirizachi, kuthawa lupanga limene lidzayende pabwalo, chimene chidzagwere zigawenga chidzagweranso opemphani, chimene chidzagwere zidakwa chidzagweranso inuyo, chifukwa mwakhala zida za woyipayo. Ndiye musamakhale zida za woyipa inu ma street kids. Bwerani kwa Mulungu, ndili nanu nanu. Mulungu naye ali nane nane, naye Mulungu ali nanu nanu. Adzakhala ndi inu kakhala ndi iye, adzakusiyani mukansiya. Ndipo chipangizo cha umasiye sichida cholowera kumwamba. Ndibwereze, iwe street kids, umasiye sichida cholowera kumwamba. Ayi, sakakulowesani chifukwa chakuti ndinu amasiye. Ndimamva chisoni ndineyo, koma pa tchimo Mulungu akuti lupanga lidzatuluka. Tiyeni tipite kukaona zimene adalemba wolemba buku la maliro, m'bale wace wa Yeremiya. Tamverani, akulira maliro, wolira maliro akulira maliro, wolira maliro akulira maliro. Tamverani ana Mulungu, tiye tione zimene akulemba olemba buku la maliro. Ndipo tichita ndi buku la Maliro chapter number 2. Maliro chapter number 2, Maliro buku nambala 2, ndalipezatu ine pano. Ndiwerenga verse nambala 19, ikuperekezana ndi kulankhula kwa olemba buku la Deuteronomo. Apapa pali nkhani, nkhani ikhuze tonse pano, dzidze apa mdzaliyense. Verse number 19 ikuti bwanji? Pamenepa akunena kuti tauka, tafuula usiku poyamba kulonda. Tauka, tafuula usiku mukamayamba kulondera, mukamayamba kulondera. Tsanulira mtima wako ngati madzi pamaso pa Ambuye. Tsanulira mtima wako pamaso pa Ambuye. Tikuchita ndi vesi nambala 19 ya maliro. Tsanulira mtima wako pamaso pa Ambuye. Ngati mudzi pamaso pa Ambuye. Takwezera maso ako kwa Iye chifukwa cha moyo wa tiana tako timene tilefuka ndi njala kumalekezero onse amakwalala. Akadakhala Mulungu amachita zofuna za munthu, kadankakamiza kuti lizani lipenga tikwangule dongosolo la nthawi ya pansi pano. Nkhani ikathera kovuta kwambiri. Akadakhala kuti Mulungu na malume, nkadakanena kuti ainu mbambo wawo, m'bale wawo wa amayi wanga, lizani lipenga tikwangule dongosolo la nthawi ya pansi pano. Yeremiya akulankhula chinthu chopweteka kwambiri. Tamverani anyamata inu ma street kids, ndiwerenge mobwereza chapter number 2 verse number 19 ya maliro. Akulira maliro, akuyamba nkuti tauka ufuule usiku. Kutera kuno ni usiku ukusoweka ndani amene akhoza kuuka chifukwa cha mdima wa ndiweyani. Wanthu akuyenda kukalalikira uko, mdima wa ndiweyani. Ziyoni ali pakati pa mdima, ma street kids ali pakati pa mdima. Zichita kutengera mulonda akauka ayimirire pakati pa usiku ayambe kufula, koma ndi mfuwu wachilendo uyambe kumveka pakati pa wanthu okalamba tapeza waja, pakati pa ana ang'onoang'ono tapeza kubuku la Deuteronomo waja, sakumva munthu. Pakati pa wanthu ang'onoang'ono tapeza ku Zakariya, tapeza wajanso anyamata okalamba tapeza waja. Kunena kuti department ya anthu opemphapempha ikuyenda koma ili pa mdima. Akuchita kukakamiza polemba kuti tauka tafuula usiku poyamba kulonda. Mayitanidwe autumiki wa ubusa mukangodzuka mwayamba kulonda. Ndikudziwiseni kuti kuli vana tili kumisewu. Mukangoyitanidwa kuchoka ku Bible school kuli vana ndatisonkhanisa tilipo 91 koma tikuposa pamenepo. Tabalalika balalika mtauni ya Limbi. Tikangouka usiku uno wa masiku akumapeto, chidwi cha Mulungu chili pati vana timene tili kumakwalala. Musamataye mtima, Mulungu amakuwerengerani ma street kids. Akulamulira alonda akangodzuka ayambe kufuula ngakhale pakati pa chitukuko. Zitakoma ndalama, utakoma upurezidenti, utakoma unyakwawa, utakoma ufulu wa mtundu uliwonse, koma ngati mwayitanidwira kuti mkalalikire, Baibulo likukukumbutsani kuti kuli vana kumisewu. Akadakhala kuti Mulungu na malume kanati kwangulani dongosolo la nthawi ya pansi pano akapumule kuzolemesa. Akugona pozizira yawa, akugona pamadzi yawa, akudya zimene ndinalavulira yawa, akumwera madzi mabotolo okodzeramo yawa, akumwera madzi mdzima emputa za mahewu yawa, akufunda zisaka yawa. Akati aona chabwino apita kukatoleza chichipisi chogwa pachiwaya. Akumva kuwawa yawa. Ali kuti mfulu pakati pa usiku sakufula konse ayi. Akadayenera kulisa lipenga kuti kupweteka mukukuona ma street kids kukafike pomalizika. Tamverani, tamverani, tamverani. Tsanulira mtima wako ngati madzi pamaso pa Ambuye. Takweza maso ako kwa iye chifukwa cha moyo waliyana. Mukweze maso ake kwa Mulungu, muone kuti nchani Mulungu ali ndi tiwana timene tili mmakwalala. Akundiuza nkhani imeneyi ndi Yeremiya pamene anali kulemba buku la maliro, misozi ili chu chu chu, kulirira ma street kids, kulirira wotayika. Baibulo likuti ukweze maso ako pa Ambuye, takweza maso ako kwa iye chifukwa cha moyo watiyana tako timene tili nkulefuka koma ndi njala. Kadabwera udzaona pano pa botaniki mmene ndiulalikiramu, zili ndi njala dzivana zili wefuwefu kufuna kudya, ndi wotopa. Palibe wowapasa tiyi amenewa, palibe wowafusira buledi amenewa, palibe wowapatsa phala amenewa. Ndi akuti kweza maso Mulungu akuti mkamadya bwino, mkamayenda mfulunu, mudzikweza mfuwu kwa Ambuye chifukwa cha tiyana timene tili kulefuka ndi njala mmakwalala. Sinaimve bajeti ku parliament, tiyenera kukhaula Malawi. Sinamumve ministala ku parliament, sinamumve MP ku parliament, nalonso church a president achipembedzo chanu sinawamve, ku church council sinawamve, a church elder sinawamve. Akungoganizira kuti chachikhumi chikalowa tikachitira mamitingi kuchinkana, tikachitira mamitingi kumbeyi, tikachitira mamitingi kunkopola, ziuthera pamenepo. Koma walemba buku la Yeremiya kuti mwayiwala chinthu chizindikiro chakumapeto, kulili vana kumisewu, kulili vana kumisewu, kulili vana kumisewu timene tikufa ni njala, kulili vana kumisewu timene tikufa ni njala, kuli kuwana kumisewu timene tikufa ndi njala. Baibulo likuti ndipo talefuka ni njala pamalekezero onse makwalala. Verse number 20, onani nimupenye ichi chinchiyani ichi? Msana uli pa mtunda, amwana iwe tadza pafupi, takaoneni msana uli pa mtunda. Ichi chinchiyani ichi? Kuti dzovala mukutaya, ichi chinchiyani ichi? Kuti nsima mukutaya, ana mfulu mukutaya buledi, koma kwathu sitimataya buledi. Ichi chinchiyani ichi chikuchitika pa Malawi? China mtindi cha ma street kids, ichi chinchiyani ichi? Palibe aganiza za iwo, nawo opanga patrol sakuyenda atasenza mabulangete kuti adzaponyera ngalande zakulimbi, akungoyenda mmatiye gasi. Ichi chinchiyani ichi? Osaphikako chakudya madzulo, kuzazisa galimoto za polisi nkumasakasaka kuti mudzapasako timapaki ta zakudya. Ichi chinchiyani? Ichi chinchiyani? Ichi chinchiyani? Mukati kubwera mabungwe azachifundo, mukasankhaso amalemu amaminisitala, mukukasankhana amasiye ama MP, mukukasankhana amasiye anduna. Ichi chinchiyani? Ichi chinchiyani? Chamudabwisa Mulungu kuti mudye nokha. Ichi chinchiyani? Kuli vana kunsewu akwaganizira Mulungu, akwaona vana kunsewu. Ichi chinchiyani? Verse number 20: onani Yehova, nimupenye, mwachitira yani ichichi? Mwachitiranji ichichi? Chaonekeranji ichichi? Zochitikiranjizi? Ichi chinchiyani? Mpaka tsiku limenelo, mpaka tsiku limenelo, mpaka tsiku limenelo limene lipenga losiriza likadzalira. Tamverani ana amene mwakhala nane pafupi, inu ma street kids. Chivumbuluso chapter number 20 verse number 11: ndipo ndidaona mpando wachifumu waukulu ndi woyera, wokhalapo amene dziko lapansi ndi mwamba zidathawa pamaso pache, ndipo sadapezeka m'malo mwawo. 12 ndipo ndinaona akufa, akulu ndi ang'ono. Kudzakhala mzukiro wa ma street kids, adzakumana nane pamodzi pa gombe losiriza. Sakwayiwala ndikakafika kwathu, akamadzakocheza Mulungu nthawi yosiriza. Baibulo likuti panakhala wina pa mpando, ndipo lipenga linalira, ndipo iye Yohane atayang'ana na mtindi wa tsiku losiriza, anaona mandoda akuluakulu akuchokera mnyumba za fulu, anamadya bwino, mangira malamba anali kumeneko, ma celebrity anali kumeneko, nduna zidzakhala kumeneko, maminista adzakhala kumeneko, mapresident adzakhala kumeneko. Game sidzathera pamenepo, adzakatolera ang'ono kumisewu. Kodi ma street kids mudzakakhalako? Kodi ma street kids mudzakakhalako tsiku ili? Pali tsiku losiriza limene mudzalandire chiweruzo. Nugawenga muchita kutilandira mafoni, mudzakakhalako kodi? Kuli msonkhano umene udzakuyitaneni, mufune musafune, kuti mkalandire chiweruzo. Koma ku msonkhano umenewu akulu ndi ang'ono adzakakhalako, kuchokera ku street za Mulimbi vaya pa Yesu kukafika pa mpando wakuweruza, kuchokera ku ma street a Mulilongwe malangalanga. Kodi munene pati? Adzakokosa mtauni yonse kutsidyani kuno, adzakokosa ang'onoang'ono wonse wopezeka munsika mu free market, adzakokosa, adzatenga paliponse kukasonkhana pa tsiku losiriza. Ang'ono mudzakakhalako? Funso lakuti, kodi mudzakakhalako pambali yakuweruzidwa chilungamo? Lapani machimo anu, ma street kids, chifukwa tsiku ili ndi tsiku la chipweteko. Nchiyani kodi? Kuti mpakana ang'onoang'ono ngati inu munkhalirire munthu nkumulanda ndalama. Mdandilandapo ndalama ine, chikwama chodzadza bwino pye, mwathawa. Pali tsiku lakuweruza likubwera. Ma street kids, yambani kubwera ku kachisi wa Mulungu kuti mukhale chizindikiro cha masiku akumapeto. Ha, kalanga ine! Ndilole vana inu mgwade pansi kuti mpemphere. Walemekezeka ni Mulungu wakumwambamwamba pamene ana wanu ma street kids hamuno mulilongwe hakuzisakirasakira malo oti akagwada apemphere. Tsegulani kumwamba ndi chikondi cha chikhululuko kukhululukira zigawenga izi 91 zasonkhana pano. Wolanda yawa 91 asonkhana pano, mwachitira chifundo, koma chifundo chache chosatha. Pamene mudzing'amba mitima, kuchosa mitima ya uchigawenga, youma mtima, ya ustreet kids, lero ni tsiku mukonze mimbulu iyi, mimbulu iyi, mukonze mimbulu imeneyi. Namba kulira kalekale pamodzi na polisi. Mbulu waning'ambira chovala, waning'ambira nsomalaya, waisiya tauni ya Lilongwe ya umphawi. Anyamata akenda amenewo ni mimbulu iyi yaning'ambira yovala, yang'amba thumba, utenga foni, kunisiya wa umphawi. Inu Yehova, mchita nawo ndinu. Ni tear gas talephera, ndi mfuti talephera, a inspector general alephera. Mukapanda kulowerera kuma street kids, lisakazika dziko ni Boko Haramu iyi. Muyirire chifundo, kwezani manja molimbika, mudzimuza Mulungu kuti nkhululukireni ine. Chifundo chidze Yehova, musandulize mitima ya mimbulu iyi kukhala nkhosa, kuti amenewo asakasompholeso buledi, asakasompholeso foni. Amenewa abwerere kukachisi, akhale chizindikiro cha masiku osiriza. Hey, kalanga, kalanga! Mpaka tsiku la maomboledwe tikapezeke pa gombe lodala ndi msonkhano ukachitikira pa nyanja ya Mandala. Onsewa ma street kids olapawa adzakhalepo mpaka tsiku limenelo. Amen.